Ya hti na gaw, Yawhan a laika, daw kaba 19, kaji 25 kaw na 34. Dai re ai majaw, hpyen la ni gaw Yesu hte rau jen da ai yan a lagaw ni hpe kayat daw ya ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, dai ni nawku hpung a kanu re ai zawn, anhte yawng a kanu rai nga ai Nu Maria a poi hpe e galaw nga ga ai re. Madu Yesu wudang ntsa kaw nna, ga hkum sanit hpe tsun lai wa sai. Dai ni kasa Yawhan laika hta e, dai ga hkum sanit hta na langai mi rai nga ai, na a nhja hpe yu u, na a nnu hpe yu u, ngu ai ga si ni gaw, grai manu dan ai hte namchyim rawng nga ai. Dai gaw, wudang npu kaw nga nga ai ni kaw na, Nu Maria hte kasa Yawhan hpe tsun shingdaw da ai nan mung rai nga ai. Kasa Yawhan gaw mungkan masha yawng hpe tsun shingdaw ai rai nna, dai masha yawng hpe yu lajang na matu Maria hpe hpyi lajin dat ai, ap tawn da ai lam nan mung re ai. Bai, Madu Yesu gaw wudang ntsa kaw na, na a nhja hpe yu u, ngu nna, mungkan masha yawng hpe ap tawn da ai hpe yu ga, nga yang e, Katolik nawku hpung hta Nu Maria gaw gade ram nan ahkyak madung re ai lam dan dawng nga ai. San pra ai Alphonse tsun ai gaw, asi ra yang hpun gaw sa u, Yesu hpe ra yang kanu Maria gaw sa u, nga htet da sai mung rai nga ai. Dai majaw, Katolik hpung masha shagu Maria poi hpe e galaw yang, nawku hpung a hkye la ai labau lam hta Madu Yesu a nni nhkri yubak lam rai nga ai, wudang lam npawt ndung du hkra, shanglawm gunhpai ai prat, Karai a ra shawng ai lam hpe e hkam sharang ai hte hkap la chye ai myit, ni htep ra kadawn ai ni hpe e tsawra myit, karum shingtau chye ai myit, Nu Maria hpe teng sha tsawra ai rai yang, shi galaw sa ai mai kaja ai lam ni hpe tatut hkan galaw sa wa ga, ngu na saw shaga n-gun jaw dat mayu nngai law.